Nah, mikir makanya. Jadi laki mah. Sekarang aja baru kangen. Nah, orang pakai gua. Nih. Mana yayangku? Nyun, di sini. Nun, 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 wow. Assalamualaikum. Salam. Baru pulang lu, Dun. Iya, Sore amat. banyak kerjaannya. Kok salon satu dibongkar sih? Tahu, dia sendiri yang mau. Katanya sih udah diterima di salon Ibu Susi. Gajinya gede katanya, Dul. Ya syukur, tapi terus barang-barang mau taruh di mana? Tahu, disimpan dulu kali. Jadi mandi sono lagi. Ntar keburu maghrib. Bang Mandra ada? Ada no lagi mandi. Iya. Iya. Bang, Oi. Atuh udah positif kerja di salon Bu Susi. Gajinya lumayan, Bang. Ya syukur. Tapi tuh barang-barang lu mau dikemanain? Ya atuh simpen, kalau ada yang mau ya atuh jual. Kok lu jual, ntar engkong marah lu. Yang modalin kan engkong. Ya ntar duitnya dibalikin lagi. Ya itu selalu lah. Lu kemana dulu? Nani, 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 nani. Dodi, dadi, dadi, dadi. Do, dada, do, di, dado. Bang, cepat bang, gua mau mandi bang, maghrib nih. Iya, udah pulang lu. Gua lagi ngelapin badan dulu. Dadi, Ya cepet deh. dadi, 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 dadi. Do, di, dadi, dadi, dadi. Ngapa lu? Muka lu lecek amat. Udah mandi sono. Kangen lu ya, mesti Sarah. Nah, mikir makanya. Jadi laki mah. Sekarang aja baru kangen. Nah, orang pakai gua. Nih. Mana yayangku? Nyun, nyun. Di sini. Nun, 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 wow. Nun, nun. Nun, nun. Bodoh amat ah. Nun. Ya, ini loh. Mumpung saya ingat. Surat dari pengadilan lagi, Pak. Bukan, ini duit. Duit apa, Pak? Duit buat beli ganti kasur yang ditabrak oplet dulu itu loh. Alah, nggak usah. Nggak usah diganti. Diterima tanpa nono. Udah. Buat ongkos pulang aja. Wah, bener. Wah, kalau begitu ya matur nuwun banget. Mas, aku minta dasternya satu ya. Dagangan diminta. Daster saja loh, Mas. Jangan. Mbok ya dikasih toh ya. Iya loh, Mas. Mau cuma daster satu aja kok. Mas, mbok iya toh, Mas, dasternya satu saja. Ora. Ini tuh semua pesanan orang, ngerti nggak? Nung, ada air panas. Mau ngopi toh, Pak? Enggak, mandi. Alah, alah. gaya. Mandi aja pakai air panas. Wong awakku ki pegel linu. Udah, kamu rebus air sana. Aku bikinin kopi sekalian. Iya. Lo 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 lo, arep neng ndi? Enak katut aja kok. Ya, titip tasku ya. Iya. Sar, pikirkanlah dulu baik-baik sebelum kamu menentukan pilihan. Udah, Tante. Sarah udah pikirin baik-baik. Benar. Bener. Dulu, waktu Tante masih seumur kamu, Tante juga pernah merasa berhak menuntut lebih banyak dari orang tua. Bahkan setelah semua tuntutan Tante dipenuhi, Tante masih merasa ada yang membuat Tante kecewa, yang membuat Tante merasa harus memprotes. Ya, seperti kamu. Tante juga pernah pergi dari rumah untuk tinggal di rumah Oma. Kamu tahu apa yang dikatakan Oma pada Tante waktu itu? Oma bilang, kalau kamu marah dan memutuskan untuk pergi dari rumah siapapun, kamu jangan membanting pintu terlalu keras. Karena siapa tahu suatu saat kamu akan mengetuk pintu itu lagi. Kamu ngerti maksudnya kan? Makanya itu, kamu jangan terlalu bersikap keras kepada papa mamahmu. Apapun kesalahan mereka, kamu wajib menghormatinya. Juga keluarganya Dul. Apa hubungannya sama Dul? Bukan dengan Dul, tapi dengan keluarganya. Adiknya, ibunya, pamannya, orang-orang yang sudah memberikan kamu data-data untuk kepentingan skripsi kamu. Bagaimanapun juga, mereka itu pernah menjadi narasumber karya ilmiahmu. Siapa tahu suatu saat kamu akan memerlukan mereka lagi. Siapa tahu kan? Coba kamu baca buku ini. Seperti skripsi kamu. Buku ini menggambarkan dan menganalisakan secara kritis evolusi dan transformasi kampung kebun kacang di Jakarta. Penulisnya gadis Australia yang menurut Tante luar biasa. Hampir 15 tahun dia bersedia tinggal di sana untuk menggali informasi dan mengumpulkan data-data. Dan bahkan setelah dia selesai menulis, dia tetap menjaga hubungan baiknya dengan mereka yang dulu menjadi narasumber karya tulisnya. Siapa tuh, Sar? Coba kamu lihat. Hai, Bi. Ruangan Sarah ada? Ada, Pak. Ada di dalam. Ya buka dong. Saya kan mau masuk. Gimana sih? Eh, bodoh tuh jangan dipiara. Siapa, Sar? Roy, Oh ya? Terus kamu mau kemana? mau ke taman. Temuin dia dulu dong. Ah, malas ah, Tante aja dah. Selamat malam, Tante. Selamat malam, Roy. Sarahnya ada di sini, Tante. Ada. Sarahnya mana, Tante? Ada di taman. Di taman. Ya. Ada perlu penting? Ya, penting nggak penting, Tante. Saya boleh ketemu Sarah, Tante? Boleh, silakan. Hei, Sar. Apa kabar? Baik. Suasananya enak. Romantis lagi. Aku rindu nih mau dengar kodok-kodok seperti begini berbunyi. Mau ngapain sih kamu kesini, Roy? Ya, biasa kan. Masa kangen sama kamu nggak boleh? Terus, aku ingin tanya tentang rencana pertunangan kita. Duh, Roy, jangan ngomongin gituan deh sekarang. Ya, terus kapan dong? Ya ntar, kapan-kapan aja. Gak usah ngomong sekarang. Aku bisa mengerti. Kalau gitu, kita bicara soal dulu. Dul, Iya, pasti kamu berprasangka buruk terhadapku. enggak tuh. Jangan bohong, Desar. Pasti kamu nyangka Dul mengundurkan diri dari kantornya Misnu karena aku. Menurutku sih, dia mengundurkan diri karena dia tidak mampu ikut irama kerja di sana. Bukannya dia nggak mau ikut kerja sama? Kerjasama apa? Iya, kerja sama. Untuk sekongkolan sama orang-orang yang punya niat untuk menguntungkan dirinya sendiri. Ah, itu kan cuma alasan yang dicari-cari. Biasa cari kambing hitam. Di kantor Om Wisnu mana ada yang bersekongkol. Semua berjalan dengan prosedurnya. Kalau seseorang mendapatkan prioritas, misalnya aku, ya karena aku punya akses langsung dengan Om Wisnu. Terus kalau aku tidak mengikuti prosedur, apakah aku ini bersekongkol? Enggak kan? Ah, kalau menurutku sih sederhana. Dia mengundurkan diri dari kantor Om Wisnu bukan faktor yang ada di luar dirinya, tapi lebih faktor yang ada di dalam dirinya. Dia itu minder, tidak bisa bergaul dengan orang-orang yang berpikiran modern. Di sana kan profesional. Apalagi kapasitas insinyurnya diragukan. Mungkin insinyur-insinyuran. Ya, lantas overkompensasi. Karena untuk menutupi kekurangannya. Biasa lagu lama, nyari kambing hitam, Sar. Mau minum apa, Roy? Aku ambilin ya. Gue nih, Dul. Iya, Nyak. Lo jadi benar kerja, Dul. Iya, Nyak. Emangnya lebih enak ya? Gajinya? Ya, lumayan, Nyak. Maksudnya lebih gede, apa lebih kecil dari yang lama? Ya, lebih kecil sih, Nyak. Tapi kesempatan aja di sini lebih gede. Kesempatan apaan sih, Dul? Ya, kesempatan memperdalam mesin, kesempatan naik pangkat, naik jabatan. Oh, jadi di kantor yang lama, lu kagak bisa naik pangkat ya? Bisa aja sih, Nyak. Tapi kalau ayah naik pangkat kan bukan karena kemampuan ayah, tapi karena temennya salah. Oh. Mau kemana lu, Dak? Ngopi amat lu. Mama. Kok? Ini pakai payung segala? Dra, lu pitanya si Atun tuh tadi cariin lu. Ada ini gua mau. Ngapain sih lu? Namanya di sebelah ada kembang, masa si kembang diem aja. Ayo selalunya. Iya deh. Udah Isa. Dah. Heh, ada kue. Heh, nggak ngomong-ngomong. Emang buat Sidul, bukan buat lo. Ya, ini itu buat Sidul, ini itu buat Sidul. Istimewa amat tuh anak, bikin gede aja tuh pala. Ayo, Pok, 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 Pok. Apa sih? Satu lagi. Itu di tangan masih ada, udah ngambil lagi. Ntar kan si Nunung datang kemari. Lah, masa saya doang yang makan? Mesti dibagi dong. Kalau nggak dibagi, egois namanya. Egois, egois. Egois apaan sih? Nyun. Jam berapa gini hari ayam bumi? Non Sarah mana, Bi? Tidur. Tidur. Iya, katanya sih kepalanya pusing. Mari silakan diminum, Pak. Tidur. Udah dijelasin mending ngerti juga. Tidur lagi.